Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Черетлӗ вӑйпатӑр кӑларӑма ӳкерме эпир хальхинче Шупашкар районне ҫитрӗмӗр. Фермер ӗҫне йӗркелес тетӗр-и апла пулсан ӗҫе мӗнрен пуҫӑнмалла-ха? Лартнӑ хунав тем сӑлтавпа кирлӗ ҫимӗҫ памасть. Кун пек чухне йывӑҫа сыпса килӗштернӗ сорт ҫитӗнтерме пулать. Мӗншӗн-ха паян ҫамрӑксем ял хуҫалӑхне туртӑнаҫҫӗ? Кун пирки пӗтӗмпех сире малалла каласа парӑпӑр. Хӑех механизатор, инженер, строитель, агроном, ӗне сӑвакан та. Ял хуҫалӑхӗнчи мӗнпур ӗҫе хӑй вӑйӗпе тума хӑнӑхнӑ вӑл. Шупашкар районӗнчи Эзиккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валерий Анатольев темиҫе ҫул каялла фермер ӗҫне йӗркелесе янӑ. Хӗрӳ тапхӑрта уяр кунӑн кашни сехечӗпе туллин усӑ курма хӑнӑхнӑскер хиртен киле кӗме пӗлмест. Ҫакӑнта ӗнтӗ выльӑхсем тытатпӑр ҫавӑн пек. Аха. Ӗнесем, вӑкӑрсем. Миҫе пуҫ-ха паян? Халь паянхи куна 16 кӑна чиккисемпе пӗрле шутласан. Вӑкӑрсем пур, пурламаллисем пур халь еще. Ӗнисем хуҫине тӳрех палларӗҫ. Йышӗ пысӑках мар, анчах та хутшӑнсах пырать. Таса та ҫутӑ витере выльӑхсене меллӗ пултӑр тесе Валерий Анатольев мӗн кирлине пӗтӗмпех туса панӑ. Кунта асфальт сарнӑран пушмак туфлипе те шӑкӑл-шӑкӑл ҫӳреме пулать. Шӑпах ҫакӑн пек ферма тума ӗмӗтленнӗ те вӑл. Акӑ прушши тӑрать виҫҫӗмӗшӗ вӑл. Ӑна этот Милаша тенӗ. Вӑл хӑйӗн характерне питӗ лайӑх улӑштарать. Санпа ҫав вӑхӑтрах лайӑх, ҫав вӑхӑтрах вӑрҫа илет вӑл санпа. А тепри Милка. А самый главарь ваттин те ҫав точка вӑл, вӑл ертсе ҫӳрет. Ҫапла кашни ӗне пирки темччен калама пултарать выльӑхсене хӑй ӗҫне чунтан юратакан ҫӗр ӗҫченӗ. Ҫитермелле е сумалла ӗҫе тиркес йӑла ҫук ун. Сӗчӗсене хальлӗхе 40 ытларах кӑна сӑватпӑр ман. Виҫӗ дояркӑсем вон выртаҫҫӗ пӗчӗккисем. Сӑнавсем суса илеҫҫӗ хамсӑрах. А сӗтне илме пирӗн кунта пуҫтарма килеҫҫӗ, вӗсене парса яратпӑр. Но йӳнӗпе мӗн тӑван? 18 тенкӗ 18 тенкӗсенчен пуҫтарса каҫҫӗ. Вукрисене ӳстеретпӗр те тоже. Ҫавӑн пек ҫынсем ҫӳреҫҫӗ пуҫтарса, вӗсене парса яратпӑр. Хальлӗхе выльӑхсем витере тӑраҫҫӗ. Уй-хир симӗс кавирпе витӗнсен сӗтлӗ курӑк ҫиме тухаҫҫӗ. Ун чухне вара сӗчӗ те нумайрах пулӗ. Валерий Вячеславович, фермер ӗҫне йӗркелес ӗҫ мӗнрен пуҫланчӗ-ха вӑл? Мӗншӗн эсир ял хуҫалӑхне суйласа илтӗр ҫапах та? Выльӑхсене юрататӑп. Ҫавӑн пекех аттене те, аннене те ӗҫӗсене малалла илсе пырас терӗм. Салтака кайса килсессӗн те ӑҫта ӗҫлеме каяс тесе ҫӳрерӗм те, так терӗм, милицине кайса пӑхас терӗм. Милици хыҫҫӑн вара колхоза ӗҫлеме килтӗм. Малтанах аттене улӑштартӑм те тракторпа, вӑл хӑй комбайнпа кайнӑ. Кайран колхозра комбайнпа ӗҫлерӗм те самай ҫул. Кайран шутласа пӑхрӑм та, а мӗн тӑвас мар ҫак ӗҫсене. Сотехники хам эп, пӗтӗмпех агрономи хам, хамах доярка, хамах скотник эп, хамах тракторист, хамах водитель эп. Варить тӑвап, касап, веҫтех веҫ хамах тӑватӑп. Ҫапла 2016 ҫулта фермер ӗҫне йӗркеленӗ. Тӗллев лартса ӑна пурнӑҫлама хӑнӑхнӑскер паян пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗнӳ патне ӑнтӑлать Валерий Анатольев. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вара ку ӗҫре пысӑк тӗрев панине палӑртать. Сӑмах май, ӗҫе пуҫӑнакан фермер программа пирӗн тӑрӑхра 2012 ҫултанпа пурнӑҫланать. Ку ҫӑмӑллӑхпа паянхи кун тӗлне 300 ҫын грант илме ӗлкӗрнӗ. Ҫемье ферми ӗҫе пуҫӑнакан фермер программӑсене хутшӑнас текенсенчен ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен кирлӗ хутсем пуҫтараҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствин сайтӗнче тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Улмуҫҫи сыпма пӗлни яланах сад-пахчана ҫӗнетсе тӑма май парать. Анчах та ку ӗҫе пӗлсе тумалла. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче тӑрӑшакан Олег Исаев 30 ҫула яхӑн ку ӗҫпе кӑсӑкланать. Вӑй патӑр, Олег Николаевич. Тавтапуҫ. Хӑй. вӑхӑтӗнче вӗреннӗ ҫулӗсенче курс ӗҫне те ӑста пахчаҫӑ йывӑҫ сыпассине халалланӑ. Пӗлмелли, ӑша хывмалли вара кунта чылай. Пурнӑҫ тӑршшӗпех тӗрлӗ сорта тӗрӗслекенскер миҫе улмуҫҫи сыпнине шутласа та пӗтерейместӗп, тет вӑл. Олег Николаевич, йывӑҫ сыпма мӗнле ӗҫ хатӗрсем кирлӗ-ха пире? Йывӑҫ сыпма ӗнтӗ ятарласа тунӑ ҫӗҫӗ кирлӗ. Вӑл ҫакӑн пек. Ӑна ӗнтӗ шӑп йывӑҫ сыпмалли ҫӗҫӗ теҫҫӗ. Ку копулировка тумалли ҫӗҫӗ вӑл. Ҫак окулировка тумалли ӗнтӗ ҫулла сыпмалли вӑл чуть урӑхларах. Тата пире кирлӗ, если ҫак ятарласа тунӑ ҫӗҫӗ пулмасассӑн, ҫакӑн пек как канцелярский ҫӗҫӗпе те усӑ курма пулать. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ ҫивӗчӗ ҫакӑн пекех. Ҫӗҫҫисем питӗ ҫивӗч кирлӗ. Паллах, вӗсем таса пулмалла. Конечно, паллах, паллах, таса пулмалла вӗсен, питӗ ҫивӗч пулмалла. Унсӑр пуҫне сапансене ҫыхмалли пленка е ятарлӑ ҫиппе те усӑ курма пулать. Ал хӑйри пулсан аван тата, паллах, сад варӗ. Ку йывӑҫ ӗнтӗ вӑл ман иккӗмӗш ҫул улмине пачӗ. Мана ун улми питех килӗшмерӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна халь ҫакӑн ҫине урӑх сорт сыпасшӑн. Кунашкал йывӑҫ кашнин пахчинчех пур пулӗ. Ҫӗнӗ хунав илсе лартиччен кирек мӗнле сорта та пурри ҫумне сыпма пулать. Чӑн малтанах ҫакна шута илмелле. Кӗрхи улмуҫҫи ҫумне кӗрхине, ҫуллахи ҫумне ҫуллахине сыпмалла. Меслечӗсем вара тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Йывӑҫ ҫинче ӗнтӗ малтан туратсем пӗр пек хулӑнӑш пулсассӑн ҫакна мӗнле калас, копулировка теҫҫӗ. Туратпалан сыпакан туратпа мӗн ҫине сыпатпӑр, ҫавӑн турачӗ пӗр пек хулӑнӑш чухне ахаль кӑна эпир пӗр-пӗрин ҫумне хурса сыпса хуратпӑр. Копулировка сапанпа сыпмалли меслет шутланать. Олег Исаев вӗрентнӗ пек туратсене чалӑшла 30 градуспа касмалла. Халь вара ӗнтӗ ҫак сыпакан турат ҫинче пӗрре, иккӗ, виҫӗ папка хӑваратпӑр та касса илетпӗр. Касмалла, тӑрӑшмалла тикӗс ҫакӑн пек вӗҫне. Ҫакна хурса, ҫыхса хурсассӑн, ҫакӑн пек ҫыпса хурсассӑн, тоже вӑл та чӗрӗлет. Мӗн теҫҫӗ ӗнтӗ, кӑна вара простой копулировка теп пӗрепӗр. Ҫакӑн ҫинче ҫак чӗлхине тусассӑн, касатпӑр та, ҫурринчен чуть ҫӳлерех ҫӗҫӗперен. Кунта хытӑ пусма юрамасан касма пулать. Ҫакӑн пек пӗртак кӑна касатпӑр та. Ҫакӑн пекех кун ҫинче те касатпӑр, ҫурринчен чуть ытларах ҫӳлерех касрӑмӑр та. Халь пӗр-пӗрин ҫине хураппӑр. Хӗстер ҫак чӗлхипе кӗртсе хураппӑр, куратра? Аха. Касман пекех пулса тӑчӗҫ. Малалла вара турата пӗр-пӗрин ҫумне ҫыхса хуратпӑр. Тепӗр меслет вӑл окулировка хунава куҫпа сыпнине пӗлтерет. Унпа йывӑҫ сӗткенӗ лайӑх тапрансан сыпмалла. Ку пирӗн тӑрӑхра ҫуллахи вӑхӑт тӗлне килет. Олег Исаев пире тепӗр меслетпе те паллаштарчӗ. Йывӑҫ хуппи ҫумне сыпнӑ чухне каснӑ турат хуппине 3-5 сантиметр ҫурмалла. Малалла сапана чалӑшла касмалла. Йывӑҫ хуппи хыҫне кӗртсе хутӑмӑр эпир ӑна. Халӗ вара ҫакӑнтан чӗркесе каятпӑр. Тата паҫӑрхи пекех пӗртакна турттарсан юрать, чтоб мӗн ан кӗтӗр, сывлӑш ан кӗмелле ан пултӑр унта. Пӗр йывӑҫ ҫумне 4-5 сорт сыпсан панулми ассортиментне самай пуянлатма пулать. Сыпнӑ йывӑҫсем лайӑх ӳсеҫҫӗ тата тухӑҫӗпе савӑнтараҫҫӗ. Олег Николаевич, вот пирӗн тӑрӑхра мӗнле сортсем лартма сӗнетӗр-ха халӗ ҫӗнӗ йышшисене илес пулсан? Ҫӗнӗ йышши сортсене илсессӗн ҫак паҫӑрах аса илтӗм ӗнтӗ, ман кӗркуннехи сортсенчен Орловский полосатый лартма юрать. Халь вот Мускав сорчӗ пур, Челкаш тетпӗр, палумисем, симӗс палумисем пулаҫҫӗ. Ҫавӑ питӗ пире килӗшрӗ. Вӑл юлашки 10 ҫул каяллах эп ӑна илсе килнӗ Мускавран. Вӑл пӗр ҫулта шӑнман, палумине питӗ лайӑх парать. Орловский Сенап, Имрус, ветеран лайӑх сортсем нумай тет хӑй ӗҫне пӗлсе тӑвакан Олег Исаев. Паян йывӑҫ хунавӗсене пасарта та, ятарлӑ лавккасенче те, ҫул хӗрринче те сутакансем чылай. Кунта вара чи кирли пахине пӗлсе туянасси. Кӑнтӑртан илсе килсе сутакансем нумай. Паянхи кун кашни пасар тӗлӗнчех тӳп-тӳрӗ хунавлӑсем тӑратса хунӑ сутаҫҫӗ. Хакӗсем пурин те пур. Вӗсем кӑҫал халь ҫуркунне кайса лартсассӑн кӗркуннеччен чӑнах та ӳсеҫҫӗ, тепӗр ҫул ҫуркунне ӳсмессе те пултараҫҫӗ. Хӗллехи сивӗсене те чӑтӑмлӑ тӳссе ирттерес сыпнӑ хунав. Тураттисем сахал пулсан сыпнӑ йывӑҫ икӗ ҫул, нумай пулсан виҫҫӗ ӳснине пӗлтерет. Хӑвӑрах ӑнланатӑр, пӗлмелли кунта чылай, ҫавӑнпа та тӳр яштака йывӑҫсене туянма ан васкӑр, тымарӗсене те тимлӗ сӑнаса илер. Кӑнтӑрти пек. Шӑрӑх теплицӑсенче ҫулталӑкӗпех хӑяр-помидор ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсен тухӑҫӗ мӗнлерех пуласси кунта тӑрӑшакансенчен чылай килет. Ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекен 23 ҫулти Татьяна Васильева кунта ӗҫлеме вырнаҫнӑранпа 2 ҫул та ҫитмен-ха. Апла пулин те ҫамрӑк агроном 45 ҫынна итлеттерет. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшма шут тытнӑ ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пысӑк пулни пӗрре те иккӗлентермест. Ӗҫе пӗлсе тусан аграри тытӑмӗ тупӑшлӑ шутланать. Изначально мои родители хотели, чтобы я стала медиком. Малтанах аттепе анне манран тухтӑр тӑвасшӑнччӗ. Эпӗ вара вӗсене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтертӗм. Агроном ӗҫне суйласа илтӗм. Паллах, пӗтӗмпех ҫӑмӑл пулман. Йывӑрлӑхсем те чылай пулчӗҫ. Ӑсталӑха пӗчӗккӗн ӳстерсе пытӑм. Ҫапла паянхи кун тӗлне иккӗмӗш категориллӗ агроном ятне тивӗҫрӗм. Паян аттепе аннерен ытларах укҫа ӗҫлесе илетӗп. Ҫавӑнпа та вӗсене пулӑшма май пурришӗн чунтан хӗпӗртетӗп. Хӑйӗн суйлавӗпе иккӗленмен тепӗр пике Ирина Дубова. 25 ҫултискер пысӑк агрофирмӑра ветеринари тухтӑрӗнче тӑрӑшать. Хулара ҫуралса ӳснӗ пулсан та ял пурнӑҫӗпе кӑмӑллӑ. Академире вӗреннӗ вӑхӑтра вӑл 2 хутчен Германире ӑсталӑхне туптанӑ. Чикӗ леш енче юлма та майсем пулнӑ, анчах та пике тӑван енех таврӑннӑ. Ҫакӑ хуҫалӑхсем ҫамрӑксене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса панине ҫирӗплетет. Ирина пек хастарсем вара сахал мар. Вӗсемпе сире ытти кӑларӑмсенче малалла паллаштарӑпӑр. Хакӑл телекуравҫӑсем ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Яланхиллех сирӗнтен сӗнӳ канаш кӗтетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, сире те вӑй патӑр.